kita nonton ondel-ondel, yuk kita ngarah ondel-ondel. Ondel-ondel ada anaknya, anaknya ngigater iteran. Mak bapak ondel-ondel ngipi, ngarak pengantin disunatin, goyangnya asik dut-endutan, nyanyi bingit igel-igelan. Blak du blak du blak blak blak, gendang nyaring di tepak, yang ngiringin nanda pade surak-surak, tangan iseng ngejailin pade anak ondel-ondel, taruhin buntungan rambut kebakaran. Anak ondel-ondel jejingkrakan, paling nyalik berkobaran, yang ngarak pade kebingungan, disiramin air comberan.